Моаршал да шуга, мехкахой! Эфире «Аргӏанара дагадовлаве» яха программа я, ер шуца дӀахьор со я, Тирканаькъан Аьсет. Тахан вай дувца лаьрхӀа дош да хьехархой лерхӀам. Из ха-зама дӀаяхарца кӀезиг-дукха чухьбалар а, таханарча дийнахьа мишта латт вай хьехархой сий леладар а, цар лоархӀам а. Цу хьакъехьа къамаьл де оаха хьабийхаб хьехархой, иштта вай дешархой дай-ноаной. Хьехархо вай дай Ӏаьдала, иштта бусалба дино хьаяхачох, вайна дийшача наха хьабелгалдечох веза лаьрхӀа ва из, хӀана аьлча цо доаржаду вайна Ӏилма. Цу хьакъехьа къамаьл деш дӀаяздаь вай дийша саг ва. ХӀанз вай режиссёр Пурамица цунга ладувгӀа аьттув ба вай. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Хьехархо шарӀан Ӏилма дале а, дунен Ӏилма дале а, моллагӀа хьехархо цига деша багӀаш бола наха чӀоагӀа бехке ва. Бехке хилара бахьанаш дукха да цига. Шийна пайда хьабоагӀаш вола сага лерхӀам бе беза, сий де деза, цунца хоза гӀулакх леладе деза, аьннад Ӏаламнаха. Шийна пайда хьабоагӀаш вола сагаца, къаьстта Ӏилман пайда, дунен дале а, къематден дале а. Турпал Ӏаьлас цхьа къамаьл да, كرم الله وجهه, Даьла раьза хилва Турпал Ӏаьла: «أنا عبد من علمني حرفا واحدا», аьннад цо. Со цхьа хьарф сона хьийхача сага, цун чулатта кийча ва со, цун лай хила кийча ва со, аьннад Турпал Ӏаьлас. Сона цхьа хьарф хьийхачун. «إن شاء باع», шийна лой, со дӀа а вихьа бадар тӀа, дӀавохкаргва цо. «وإن شاء استرق», шийна лой, со шийна чулоаттавеш, сона шийна гӀулакх дайташ, со лелавергва цо. «وإن شاء أعتق», шийна лой, со форда дӀа мукъа этта цӀавохийтаргва цо. Ну, цо яхар хьаде кийча волаш, сона цхьа хьарф хьийхача сага, цун лай хинна дӀаотта со кийча ва, аьннад Турпал Ӏаьлас. А Турпал Ӏаьла мел веза сахьаби ва. Цудухьа вайна йоккха пример я, боккха хьокхам ба. МоллагӀа пайда болаш дола Ӏилма, дунен дале а, шарӀа дале а, шийна хьехаш вола сага сий де деза, лархӀа веза. Из шарӀангахьа да, бусалба дингахьа да, вай Ӏадата тоам беш да. ХӀанз дийшача сага хьабелгалдир-кх мел веза ва хьехархо, иштта Ӏилма хьехаш вола саг. ХӀаьта гӀалгӀай Ӏаьдалах хӀанз вайна дагадоагӀача хана денз мишта лоархӀаш хиннав хьехаш вола саг, цун лерхӀам, цун дарж мел лакха хиннад, дувц вайна хьехархочо. Буро кӀалхара цхьоалагӀча школера хьехархо я со, Ведажнаькъан Салман яхий со. ГӀалгӀай мотти литератури хьех аз, цул совгӀа эрсий мотт а хьех аз, эрсий литератури. Хьехархо веза лаьрхӀа ва, аьнна дувцаш ма дий вай, бусалба Ӏаьдалах чӀоагӀа веза лаьрхӀа ва хьехархо. Сона дукха хана хезад устаз яхаш санна. Устаз яхар хьехархо яхар да. Хьехархо яхар да яхаш. ТӀаккха из тахан, таханарча замах дий, хьехархой гӀулакх хьона, кӀезига хьона кӀалдисаш санна хет сона цар гӀулакх. КӀалдисача яхар фуд хьона, хьалха хинна лерхӀам бий хьехархочун. Хьалха хинна хье лерхӀам хӀанз тахан боацаш санна, баа бац из, боацаш санна хетац, баа бац. Чухьбаьннаб аьлча нийса хургда-кх из яхар дий? ХӀаа, сенца дувзаденна да из, сона хац сенца дувзаденна да. Зама аьле ма оалий вай, зама, замага хьежжа да аьле оал. Из мича тайпара зама яле а хьона хьехархо яхар из доккха хӀама ма дий, хьона хьехаш вола саг ва из. Тахан зама яха йиш яц вай, йоах аз. Хьехархо яхар хьона вай из лоархӀаш веце, вай цун йоккхо еш еце, тахан цун йоккхо даьш-нанаш еш еце, йоах аз, цу школе дӀадахача беро малагӀа лоархӀам бергба цун. ХӀана аьлча бера эггара хьалхагӀа, эггара чӀоагӀагӀа цо лоархӀаш вар ший да-нана да. Ший да-нана цо лоархӀаш хилча, ший цу дас-нанас хьалха даьккхар леладе да аьнна хет сона цу школе. ТӀаккха цу ший бера хьона нийсса хьехам бе беза дас-нанас. Нийсса хьехам бе беза, хӀана аьлча эггара хьалха царга ладувгӀ бераш хьона. Ший хьехархо лархӀийта, ший цу школе дӀавахача хьона, ший фу леладе деза, ший гӀулакх, эздел, воккхагӀал, зӀамагӀал, вай къамацара хьона дӀадала йиш йоацаш, цхьаккха къамацара дала йиш яцаш, цу тайпара дола хӀамаш хьона хьаэца дезалга. Хьаэца дезалга а, из леладе дезалга а, цун эггара хьалхагӀа хьалхадаккха дезар цун да-нана да аьнна хет сона. Баркал, Даьла раьза хилва. ХӀанз вай тахан укх чу дувцаш дола дош вай мехкахошка арахьа хоатташ а, тохкаш а хьажадар тхо. Вай режиссёр пурмийца хӀанз ладувгӀаргда-кх вай цу хьакъехьа вай мехкахошта фу хет. Хьалхарча заманга долча хьехархой лерхӀам таханарча дийнахьа дикка лаьгӀбеннаб. Из дукхагӀдар цӀагӀара доагӀаш да. ХӀана аьлча, дай-ноаной хьалха хиннача тайпара лерхӀам бац хьехархой. Бахьанаш дукха да цун, хӀана аьлча, зама хувцаеннай, нах хувцабеннаб, бераш шоай заманга хьежжа ма хулий дешархой, тӀаккха дукхагӀдар шоай цӀагӀара доагӀа, тӀаккха хӀанз дукхагӀбола дай-ноаной дукха дийша ба, но хӀаьта таханарча заманга долча хьехархочун лерхӀам хьалха хинначунга хьежача дикка лаьгӀбеннаб. Вайна школе гуш да хьехархой лерхӀам берашта хьалхашка юха тӀехьашкабаьннаб. ХӀана аьлча, цӀагӀара хьайоагӀаш йола воспитани хет сона из, сога хаьттача. Даьш-ноаноша хьона ший бера хьона школера чудеча хьехам бе беза. Шоаш школе дӀадаха дале, гӀар ца еш, шуга воккхагӀчо, хьехархочо дувцачунга ла а дугӀаш, из хьадийца, из валлалца са а техе, шоай тӀаккха хаттар дале нагахьа санна, цул тӀехьагӀа мара хаттар ма делаш аьнна, иштта цӀагӀа воспитательни болх бе беза аьнна хет сона даьш-ноаноша. ХӀанз хьабелгалдаьча тайпара вай мехкахоша йоах цхьацца йолча моттигашка хьехархошцара лерхӀам чухьбаьннаб. Уж бахьанаш малагӀа да, цун овла тохкаш къамаьл хургда-кх вай, вайл дагадоаллаш. ХӀанз вайна боккхагӀчарна дагадоагӀача беса хьалхагӀа хьехархочо бехк баьккхача, цо хӀама аьлча, нагахьа санна дешархо гӀалат ваьлча, цунна духьал йистхилар меттел нийса дӀабӀарахьежа лоархӀавецар. Зама кхы гаьнара зама яц вайна дукхагӀчарна дагайоагӀаш а. ТӀаккха цхьа 10 шу, 15 шу далалехьа сел хувцамаш, эргалонаш юкъе хӀана яьннай хьогӀ? Сенца дувзаденна да хьогӀ уж, фу хет шоана цу хьакъехьа? Со укхаза Магасера школа берий беш цхьоалагӀа болх беш я Полнакой Амнати, со Идриса йоӀ. ЦӀагӀара хьадоагӀаш да аьнна хет сона из. Бер зӀамига долча хана денз, из ага уллача хана денз дӀахьеха, дӀаха дезаш да-кх из бера. Цу наьна шоврица дӀадала дезаш да-кх вай из бера. Из хьехам, из эхь-эздел, гӀулакх, тӀаккха бер доккха мел хул, ший дезала юкъера гӀулакхаш бӀаргагу цунна, цу бера. ТӀаккха царга хьежжа из бер дӀахо дода. ЦӀагӀа даь-наьна юкъера шоай цар гӀулакх мишта латт, тӀаккха царга хьежжа беро хьаэц из. Эрсаша оал-кх из, впитывает как губка аьле. Из мо бер хьашлоац из. ХӀанз сона дагадоагӀа, со школе ухача хана хьехархо иштта коридора тӀа хьавоагӀаш хилча, цунна духьал дӀа ца даха, сабар де, из дӀадехьа ма ваьллинге, тӀаккха мара дӀадолхацар тхо. ХӀанз хьо кабинетера араяьнна, урок йистеяьнна, гургал теха хьо дӀаараяьнна аьнна хьо йолаелча, цхьан шин-кхаь минута латта дезаш хул-кх хьо, уж бераш, моттиг цар хьо дӀаараяьлча, хьо моттиг никъ ца буташ. Иштта кӀезига юха тӀехьа иштта даьнна, бер хьехархо дӀаараваллалца сабар де. Иштта урокаш йолча хана дӀа ма хьехий Ӏа цу берашта, хьай хьехаш йолча классашка. ТӀаккха массанахьа классе ма чий хьо хьехаш. ТӀаккха из укх школе оаха дӀадийцача, цӀагӀа цу дас-нанас дӀадийцача, тӀаккха кӀезига хӀама хулдалар цунах, аьле хет-кх. ТӀаккха собрани йолча хана хьехархо царна хьо дӀахьеха эттача, вай, ма чӀоагӀа тхона хьехар де эттаяр аьнна хетаргдий хьо, аьле хеталу цхьадолча хана. Тха да вар хьехархо. ТӀаккха са воша, воккхагӀа зиша, ирс метта аьлча, династи оалий вай, хьехархой да тхо, тха дезале. Дукхагӏбараш хьехархой ба. ТӀаккха тха цу даьга хьаже хулар тхо. Цу чӀоагӀа хьехам бий, кхы иштта ер ма дий аьнна, кхы хьехам ма хьехацар тхона цар иштта, аьнна, ер Ӏоховш, ер иштта хила дий. Просто цар деш дола хӀама дий, хьачулоацар-кх оаха из. Масал, цар масал дий, царгара масал хьаэцар оаха. Цар юкъера шоайла эрсий меттала отношенеш вале вай царех. Шоайла вӀаши мишта ба, тӀера ба, лувш ба, из деррига бераш хьачулоац. ТӀаккха цхьадола бераш, ну, аьрдагӀа, кӀаьнкаш аьрдагӀа ма хулий, вас дукхагӀбараш, кӀаьнкаш хул аьрдагӀбараш. ТӀаккха цар даьга-наьнага Ӏа аьлча, иштта къамаьл де дезар Ӏа хьай бераца, урока, иштта, урок дӀалуча хана новкъарло еш хул ер аьлча, раьза хилац. Ой, са чу мара яций из беро са новкъарло. Вож дика дагӀа, оал. Из кхычарга ца хьежаш, цу хьай бера хьехар дел хьайна Ӏа, Ӏа а де, вокхо де тӀаккха, дӀаэца мег цо из. Бераш мо дац вай, хӀанз, бераш деша гӀерташ да, дукхагӀбараш деша гӀерташ ба, Ӏилма ха гӀерташ ба, хетташ хул, хьа ер иштта дий, ер вешта дий хьатӀаухаш. ТӀаккха, ну, цхьацца бараш из урок хьадайра эттача, кхозза, диазза яхар, пхиазза яхар мо, теркам тӀабахийта везаш хул. ХӀана аьлча, хьа дӀаала йоаллар, из дӀа ца далийте, цунга из дий, тӀаккха юха опять юха урок дӀайолалу. Дукха ма чий тха урок, 40 минот мара кхы ма чий из. ТӀаккха цу 40 минота дӀахьеха ма дезий тха царна. Тхоай урока, тхоай планах доагӀаш дар. ТӀаккха хьо цхьаннена йистхилча, вокхунга йистхилча, из соцавича, вож соцавича, тӀаккха урок из ду. ТӀаккха цун бӀарахьежа вокхунна безам боагӀа харцахьа лела. Ну, харцахьа лела аьлча, къамаьл де, тӀаккха телефон хьалъяьккхе багӀаш хул, телефон чу баьле иштта. А кӀалхаръеннай телефон. Телефонца, из телефонаш ца лелийташ дика дар. Ну, хӀанз зама иштта ма йий вайна. Хьажал, Аминат, хьона юкъе ца эккхар да, лаьттаяр со. Аьлар Ӏа, классе арабоагӀаш, чу арабовла бераш, чу арадоалача хана уж дешархой, хьехархо ца зувш, шоаш хьалхабувлаш хул, нагахьа санна айса хьехаш, са классера баларе, бехк баккха ма барий аьнна. ТӀаккха ераш аз хьехаш бола дешархой бацар, кхыча классера ба аьнна, хьехархочун бокъо йий хьо уж тасса бат? Вай бехк баккхар гӀулакх чухьдалар дий хьох цига, мело е йиш йолаш моттиг йий из? Ай, сона иштта хетац, хӀана аьлча, аз хьехаш бац аьле, со аз ботамаш ботташ. ДӀа ца оалаш, сабар даьле аьле, юха соцаве. Цхьа-шиъ соцаве, из ду. Ну, цул тӀехьагӀа из дешархо цхьаькха из дегӀа, кхы, никъ бутт обычно фу да аьлча. А ер са ма чу, ер аз хьехаш вац аьнна, воташ ван дер вац. Цудухьа ма дий вай хьехархой, царна дӀахьеха аьнна, Дала, Ӏаьдало, хоаттаме хургдолаш ма дий? Хоаттаме хургдолаш, Даьлагахьара ма дий из. ТӀаккха цхьацца бола даьй-ноаной раьза хилац бера, ну, хӀана иштта аьлча, ер хӀана да, вож хӀана дац аьлча. Тха бераш иштта дац, оал, тха бераш из да, вож да аьле, болх. ДӀатӀаэца дагад цар. ДӀатӀаэца, дукха раьза хилац. Аз сай берашка оал школе, цу наӀарах шо хьаштдаьнна дале яхаш. Сога ладувгӀа да аьнна даьхкад шо. Цудухьа дий, ладувгӀа деза оаш аз дуччунга. Аз яхар дӀаэца деза оаш. Из харцахьа дий, бакъахьа дий, тӀехьа ховргда вайна тас. Хастар, хьехархо шоана хастар дувцаргдац, хьалхадоаккхаргдац. Цхьаккха хьехархочо хьона бера харцахьа дар хьалхадоаккхаргда аьнна хеташ яц со. ХӀана аьлча хьона школе хьона цу гӀулакха хьадайта ма дий тхо, деций? ДӀакхетабе аьнна. Кхетабе яхар фуд хьона, Ӏилма хьеха аьнна дайта да тхо, Ӏилма. А Ӏилманца хьона дувзаденна ма дий, массадола юхе мел даса хӀама а деций? ЛархӀар да, хьехархо лархӀар да, массадола хьона саг, духьал саг лархӀар да, Ӏилманца ма дий массадола хӀама хьона. ТӀаккха из бер хьона эггара хьалха из кхетадеш доацаш, из хьаштденна хилча хьона. Е цунна хьога ладувгӀар ца хилча хьона, е хьо лархӀар цунна ца хилча хьона. Да, ший классе хьона, ший фу леладе деза, из бер кхетадеш ца хилча яхаш. Со сай болх бе безаш ма йий, со сай хьона, сай тахан из оттаяь хьона декхар кхоачашде, урок хьайолаеннача денз цхьа из дӀахьехадеш я со. Еций, цунга хьона нийса вагӀа, е хьаверза сога, е дӀаверза сога, яха дезаш яц со цунга, хӀана аьлча ха йоайю са цу хӀамо. Ха йоайю са, сай хьона оттаяь хӀама да са цунна дӀахьеха дезаш, деций, тӀаккха из кӀалдус са. Из хӀама кӀалдус са, из хьона ший-ший де дезачо хьона яхаш царна, ший-ший хӀама хьона дӀахьалхадаьккха бер хьадайтача, из нийса цо из дӀаэцаргдац аьлча тешац со. Вера. А белгалдаккха, яха ха-зама аьле оал-кх вай, ха-зама бехк дӀатӀабул вай. ХӀанз вай дӀаийлача, из хьехаш бола хьехархой, уж говзанчаш, уж хьакийчбераш, хьалха хиннача тайпара, из говзанчий кулгал аьле оал, хувцаденна дац. Вай дӀахьехаш дола Ӏилма хувцаденна дац. ТӀаккха уж бераш, уж хӀана хувцалу хьогӀ? Бахьанаш малагӀаш да цига? Даьра, хац сона, уж хӀана хувцалу. Уж хувцабалийта йиш яц, гӀалгӀай ма дий вай. ГӀалгӀай да вай, е эрсий, е хьона кхыча къамий да аьнна хетац сона хьона, хьехархо лархӀа везац яхаш дола хӀама цхьаннахьа ма дий, дер дац. Вай дукха хӀама хьаюкъе ма даьннадий вайна, даьннад вайна телефонаш яьнна, кхыдар даьннад, ер техника яхаш йолчун зама ма йий вай хӀанз масса дола хӀама. Техникаца дувзаденна да вайна. ТӀаккха цу хьакхаштало юкъе енай-кх вайна. Хьакхаштало юкъе енай. Из цу хьехархочои бера юкъера из моттиг йий? Юкъмоттиг. Из дӀаялча санна, вот из долаш санна хет сона из. А фу бахьан долаш из да, Даьла къинар хац сона из фу бахьан долаш да. ХӀана аьлча хьона цӀагӀара, аз хьога тхьовра ма аллара дий, аз хьога тхьовра ма аллара. Мичча мехка да уж бахаш дале, из дезал бахаш бале, яхаш хӀанз, доазол дехьа ма бахий вайна дукха нах. Багӏаций, вай тахан дӀадаха таро йолаш да, вай безам болча даха йиш йолаш да. Хийла дезал бувц хьона, мел арахьа баьха, цӀа баьхка, из хӀама хьона чӀоагӀа латташ. Ший меттацара хӀама, ший гӀулакхацара хӀама, эзделца дувзаденна хӀама, воккхагӀвар зӀамагӀвар лархӀарцара хӀама, вӀалла де тешденна доацаш, чӀоагӀа ший латташ тайпара, уж латташ дезал бовз сона, дезалаш довз сона. ТӀаккха сога хӀанз Ӏа деннача хаттара дий, цӀагӀара доагӀа из, Эсет, цӀагӀара. ЦӀагӀара хьадахьа из, беро. Ший цӀагӀара. Цигача цун юхь. Уж цӀагӀара нах ба-кх уж хувцабеннараш. Цигача хьайолалу цун лард, ях аз хьога. Лард йий, лард цигачара хьайолалу ший цӀагӀара, ях аз хьога. Баркал. Из да бахьан. Кхы вай мишта тайпара дувций, хӀанз дай-ноаной эгӀаз ухе, хьона со е нана. Аз са ма бий дезал. Аз хьона цу хьехархой хьона бехк боаккхаш хӀама дац. Цу тӀагӀолла далаьца, Даьллахьа, дац. Хьехархо ший болх бе хьавенав, ший урок йолаеннаш денз цали, ше тахан оттадаь, ший декхар кхоачашде дезаш волаш хьона. Из болх хьона юкъе бита йиш йоацаш. Ма дий цун хӀама. ТӀаккха из цу беро хьо ца лархӀар дий цу классе, ца лархӀаро хьона из болх кӀалбут цун. Ха дӀа ма йодий. Ха хьона из ше оттаяьр мара ха ма чий уроке хьона. ХӀама хьаэца безам болча берашта а зе тохк цу мо дешархочо. Дер ду. ТӀаккха из дай-ноаной бий дика, бераш дергаш да, дика во яха безам багӀац цу берех. Из бераш хьона кӀезига аьрдагӀа вай бераш доагӀа хьона классе, да, дукхагӀа дац вай, уж дукхагӀа хьона дешара тӀакхувш, шоай де дезар фуд ховш да вай бераш дукхагӀа. Далла ба хоастам. А цу вокхар из цун хьона, цу вокхар хьона даьш-ноанош, цун хьона хьехам бе, е даьшка хьехам бе, хьажал е хьабер хьона, иштта из да, новкъа хул, е урок хьаяйтац, е да хьехархочо хьона ший болх хьава вӀаштӀехьабаккхац, кхыдар из болх бе беза вай, Эсет. Из болх вай школе латташ беций? ХӀа, даькъон царга из ала тха безам багӀац, е фана цу боагӀача хьона хьабер, хьона цхьаккха хӀама е дӀаийца доацаш, е кхетадаь доацаш хьона, е дукха хӀама хьона эшаденна хьона, хьаарадоаккх школера. Ай, фуд аьлча хьона, хьажал хьабер хьона, иштта да, иштта да, дукха яхьа хьо. Хьажал тхо дукха тха бераш ма дагӀай цу чу. Иштта цхьа из де дезар Ӏа, кхыдар де дезар Ӏа, хьо бера хьехам бе беза Ӏа, кхыдар. Психологаш хьа, уж нах а ма бий вай школе бам хьона. Уж тӀаккха из хьо из Ӏочукхувлаш, хьалчукхувлаш ха йода ма йодий. Керттера декхар да цун дезал. Царна дуадеш дола напагӀа дац цун керттера дар. НапагӀа-м тахан мецал, Далла ба хоастам хьона, саг мецал вусаргволаш хьона, е ха яц, е зама яц, яц. Яц. Цун цо эггара хьалха цо шийна дергдолаш дола дика фуд, ший дезал хьона лард нийса хьалкхебар. БоагӀача тайпара. Хьехам дӀа а бенна. Наха новкъа боацаш, шийна а накъабаь болаш. Баркал. Цхьа случай вал эрсий меттала аьлча. Из хиннай са. Дика кӀаьнк а ва из, мотт ховш ва из, гӀалгӀай мотт ховш ва. Эхь-эздел, гӀулакх да цу кӀаьнкаца. Ну, цӀагӀара болх бац. Е тетрадь хулац хьона дукха йолча хана. Е книжка цӀагӀа дисе хул, дневник дац оал, замечани язъе. ДӀа тӀехьалча, хьалъяхал хӀамаш портфель аьлча. Дневник кор доагӀа, книжка кор доагӀа тӀаккха. ТӀаккха дӀа ма яздой, тетрадь дац укхун тахан урока, кийча вацар аьле. Ну, цӀийца йоазонца ма дой аз. ТӀаккха хьавена, дукха йоацаш, дукха хьавена. Иштта да, тхо цӀагӀа хиннадац, санаторий хиннад, тхо цӀа даьхкад, цӀаста мо цӀе да йоах дневник. Хьехархочо яздаь. Цу яздача воалл из хьехархо. Бехке хьехархо ва. Бехке хьехархо волаш дий, иштта дӀадерзаде, кийча ба-кх ераш родителаш, да-нана яхаш. Из нийса дац аьнна хет сона. ХӀана аьлча, хьалха хьавел, Ӏа фу леладу, хӀана хиннадац цогара ер? Аьнна, цо кӀезига цун чоха валаре из ший кӀаьнк, иштта хургдар из. Ну, хӀанз тахан, ладно, со хургья цун бехке. Из воккхача тӀехьа мала хургва цун бехке? Цун шийна духьал варг ма вий из. Варг веций из, иштта сона хет иштта долаш мо. ХӀанз цун мегаш дӀахо, мегаш ма дий, аьнна дӀагӀоргма вий из. ХӀанз аз иштта ма даьдий, тӀаккха са оагӀув хьа ма лаьца бийца из дас-нанас. ХӀанз хьехархо бехке ва, цо яздаьд аьнна. ТӀаккха тӀехьагӀа мегаш да-кх аз дер. ХӀанз укхунна даьдий аз, тӀехьа кхоана лам се даь-нана де да-кх аз, иштта, ва-кх аз тийша болх аьнна. Цу мо чу бехк дӀатӀабала мотт корайоагӀаргья. Из мо хӀама леладе мегаргдац аьнна хет сона. Дас-нанас лерхӀам бе беза хьехархочоа, шоай бера хьеха аьнна Ӏооттаваь веций из хьехархо. Мудар де адамача хьехархочо. Деша ма йоахий цунга. Со цунах чӀоагӀа цецйоал со. Цу хьехархочо деша яхаш хилча, из моастагӀа хинна хул цун даь-нанна. ХӀанз дай бац вай юкъе, вайна ма харра. Тахан хӀама бийхабар, дай, ноаной бийхабар, хьехархой бийхабар. Хьехархошта юкъе вай маӀа нах хьехархой кӀезига болга хӀама хой, из цхьа бахьан хургда, амма бакъда вешта хьабахка аьттув болаш бар дай хьабийха ваха хилча. ХӀанз наьнага хоаттаргда-кх вай хӀанз, дӀахо цунна фу хет хӀанз Ӏа айдеча хаттара. Со Сапролиева Роза я, Центр образования школьно-родительский комитете я со. 11-ча классе деша вагӀа са кӀаьнк. Тха класс, бакъдар аьлча, дика я, массане бераш чӀоагӀа дика, учителаш раьза болаш. Цхьаккха замечани хӀама яц тха берашта, ну, кхыча классера бараш мишта ба хов сона. Директор, классный чӀоагӀа баркал оалаш массахана цу берашка. ЧӀоагӀа раьза ба хац сона. Харц бараш хӀама бий, наверное, хац сона. Нах бе ма бий, да, да. Учителашта уважать деш, шоай директора уважать деш, иштта хьабоагӀа уж, хац сона. Шоай хьехархошца бувзам мишта лелабу оаш, каст-каста долхий шо ишколе, шоай дезал фу де? Да, собранешка ух, цхьа тхоай группа ма йий тха, классныйчун царна тхоай дагадоалаш. Кхы харц хӀама аьннадац тхога, благодарносташ я тхога массахана, иштта чӀоагӀа массахана из мара тхона хӀама хезадац, бакъдар аьлча. Еррига класс дика вӀашагӀкхийттад из, тӀаккха цхьа гӀалат ца волаш. Сона хац тха замечани хилац цӀаккха, бакъдар аьлча, хац сона. Дала низ лолба шоана, иштта чакхдала. Тха иштта класс сона хац. Да, хӀанз дукхагӀа сен техко е а дар Ӏа вай ноаношка къаьстта. ХӀанз цу тайпара уж Ӏа мехи дика ба уж, Дала дика болба уж, берригаш хилба вай уж дика. Да, да. Уж хьакхебеш цу тайпара хоза оамал йолаш, юхь йолаш, сен техко е еза вай ноаноша? Мац хьехар де деза-кх, харцдар ма де, баге ма етта учителашка, шо яхар де, кхы харцдар ма чӀоагӀа цар, иштта хьехар дукха оаха а. Юкъара болх ма бий из, тӀехье вай массане юкъара ма йий из. Ну, сона хетац родителаш харц бала оалаш, харцахьа лела оалаш. Ну, харц бераш массахана хиннад, хӀанз вай деша дагӀача хана цхьа-ши классе массахана аьрдагӀа кӀаьнкаш хулар. Ну, хӀанзара бараш иман долаш, кӀезига ламаз деш, марха кхоабаш, хӀанзара бараш бераш, сона цхьа кӀезига иман дикагӀа долаш санна хет, хац сона. ХӀанзара бераш во да мичахьа вай, хӀаьта цхьацца йола моттигаш нийслу-кх вай, гӀалат хургба, болаш. Харц бараш хургба, хац сона. АьрдагӀа бараш хургба, даь хургба. Царга кӀезига юхабала ала деза, ладувгӀа ала деза учителага. Цар лоархӀ ца лоархӀе, цӀагӀара хьай да-нана лоархӀаш бесса, лархӀа беза-кх уж а, вай учителаш а. Къахьегаш ма бий уж, атта ма дац. Дукха бераш классе дахаш хилча, царга хӀама дӀахьеха, кхыдар де атта мичад. Хийла нана ший кхаь-виъ дезалхочоа хетта, яхар деш хилац, дезалхо гӀалат волаш хул. Ши-кхо бер хилча, уж новкъа долаш дукха бейнаб сона родителаш, сиха дӀаболх балар, школе болх балар уж аьле. Иштта ба вайна. Разный ма дий бераш. Цу ишколе дӀакхаьчача хана тхьовра вай аьннача тайпара, из 30 бер классе, 40 бер дагӀача метташка кӀезига ца ховш хьехархочо оаз лаьгӀйой, из лалуш бац вай цхьабола даьй-ноаной. Из харц да. Из харц да. Чувхабе беза, чувхаве везар. ЦӀагӀа чувхабе веза, чувхабе безаш бале хац сона. Постоянно кулг хьокхаш, хьоаста-хьоасташ лелабе беза, харцвар харц долча из де деза. Чувхам цхьа боарам болаш хила ма безий? Массанена хов учители мишта хила болх ба. Шийна ачхьаж мара везац. Вай яхац берашта етта еза. Да, да, етта езац, но чувхадаьд аьнна. КӀезига-дукха чувхам хила беза. Да, конечно, обязательно есть. Чувхам хила беза, шиш хила беза. Да, да. Баркал, Теоресо. ХӀанз юха вай мехкахошка ладувгӀаргда вай, цу хьакъехьа царна фу хет хьожаш. Дукха хезад сона дувцаш, учителаша дувцаш, хьехархоша дувцаш, родителаша шоай дӀа-хьа дувцаш, баге бераш хьехархочунна тохаш. Со хана зӀамига йолча хана, со деша ягӀача хана дагадоагӀа сона, тхоай урок йолча хана, тхо тхоай хьехархочо, йо, дукха яц, сахьат дац урока доаккхар. Цу хьехархочоа ладувгӀаш хоза, цо фу йоах хьожаш, цо хийла из, цо хьаенна тема цӀагӀа еш-еш хилацар тхо, цо дийцар юхадувцар оаха. Потому что цу хьехархочо чӀоагӀа хоза дувцар хьа, кхы деша дезаш хилацар из. А хӀанз хьехархочо хӀама дувцаш хана цӀогӀа хьекхадеш хул хьехархочо. Хийла цу классе цо фу дувц хезац. Со сай, бакъдар аьлча, вообще бувцаргбац из, со сай кӀаьнк деша ваха. Тахан бархӀлагӀча классе ва са кӀаьнк. Дукха ха хиннай са, со дӀаухаш урока ягӀаш. Цхьадола бераш цу классе урок хьа ца йойташ, хийла уж бераш совцаде дезаш, цу учителага ла ца дувгӀаш. Хьехархочунни дешархочунни юкъера моттиг, эггара хьалха делча, вайнаха Ӏадатага делча, эздел, лерхӀам, из цхьаккха хӀама хувцаргдац, но таханарча денга кхыча дола къамашка, кхыча дола моттигашка хьежача, вайнаха юкъе хӀанз а эздел, лерхӀам таханарча денга долаш да, из дӀадаьннад ала йиш яц, но кӀезига лаьгӀдаьннад из. Хьехархочо зӀамагӀчунна лерхӀам бе беза, дешархочо хьехархочунна сий де деза, из воккхагӀа хиларах хьежжа, цун хьаькъал дукхагӀа хиларах хьежжа, цо иштта хила дезаш санна хет сона царна юкъера. Со Жанникнаькъан Саварбек Зарема я, Магасерча лицейра хьехархо я со юхьӀаьржа классашкара. Геттара ираз дайна, из дешархо бер ираз дайна деце, ший цхьацца тайпан юкъера хьадаьнна бераш ма дий уж деце, нах лоархӀа-лоархӀаш тайпаш долаш, нах лоархӀаш цӀа долаш, да-нана долаш бераш ма дий уж. Вай моттиг дӀахьийкхача, цӀагӀарчар дӀахьийкхача, кӀезига харц даьнна дале, из бер кӀезига ший харцо яь яле, вай цунна бехк баьккхача, вай бераш дӀаэца, дӀа ца эцараш да, бакъдар аьлча, дӀа ца эцар бераш да цу моттиге, къаьстта оаха хьехархоша фу болх бу да-нана хьадийхе, царца кӀезига къамаьл де, иштта, иштта ер харц хӀама даьд укх беро аьлча, цӀагӀа чудахача шоай дас-нанас шоай бераца къамаьл дай хувцалу. Цхьабакъда ца хувцалураш ба аьлар вай, аьланзарий. Ца хувцалураш ба, цу мочарца кӀезига болх бе хала хул. Ха-зама дӀаяхарца дешархошта, хьехархошта юкъера из юкъмоттиг хувцаеннай, оаш зийна хургда-кх из. Хийла цхьацца йола моттигаш хул-кх, шоай нийсархо, из хьехархо йолаш санна, хьакъашта цунца бегаш беш, ца доагӀаш дола дош оалаш, ший доттагӀа цох е гӀерташ моттиг я. Хьахеташ цига хьехархочун кӀезиг-дукха бехк ба, иштта дешархой, цар дай-ноаной бехк ба аьнна хет сона. Шоана фу хет цу хьакъехьа? Мишта хила еза царна юкъера юкъмоттиг? Хьехархочунни дешархочунни царна юкъера юкъмоттиг лаьрхӀа хила езаш я, лаьрхӀа лелае езаш я. Хьалха хьехархочо цкъа царна дӀа ца хьокхе, масала, ше мишта лела еза, ше бе безаш бола болх а, ше царцара юкъмоттиг цо дӀахьийкхача, дешархоша бераш дикагӀа хьаэцаргда аьнна хет сона. Вайна хьабар хьежжа, вай беча балхага хьежжа, вай оамалашка хьежжа, хозадар вай дӀахьокхе. Бакъдар ала даьхе, вай къам кхыча къамашка хьежача, Доазон дехьа вай даьлча, кхыча къаман хьежача, вай къаман бераш а, вай къаман нах а сий долаш ба. Вай хьехархочун сий, хӀанз аьлар вай, хьехархочун лерхӀам лаьгӀлуш латт. ЛаьгӀлуш латт, ну, цу хӀаманна кӀезига къахьега деза. Вай кӀезига къахьеге, мотт дӀабаргбац, дӀабоалаш латт, хӀана боалаш латт аьнна хет сона из. Вай къам хувцадалар мичад из, вай нах хувцабалар дац из. Из фуд аьнна сона мишта хет са хьаькъала, из фуд дай-ноаной, хьехархой, цхьа деррига удаш да-кх вай мел долаш дола хӀама. Цу бераца лаьрхӀа Ӏоха йистхила, хийла йиш хилац, е цӀагӀа хилац, е, бакъдар аьлча, тхоай школе, балха а тхо хилча, урок дӀаялларца, из документаци дукха хул вай. Из болх бе гӀерташ, кӀезига ха йоаю къамаьлаца, хьехар дарца, хьай уроко сехьа долаш дола хӀама дий, из мотт дӀалебе кӀезига хала хул. Тахан хьехархочун болх вайна ма харра, цу хьехархочо дӀахьош бола из никъ кхоана тӀехьленна бӀаьшерашка дӀагӀоргболаш, дика хӀама цо дӀахьалхадаьккхача, бӀаьшерашка дӀа а додаш, наха дувца-дувцаш, иззал ваза лаьрхӀа ва-кх из хьехархо, тахан вай хьоадар из, Ӏарбий метта аьлча, устазун яхаш дола из дош дий, хьехархо яха торжам да цун. Из устаз яхаш дола из дош вайна хьахезача, вайна цхьа геттара дийша саг, Ӏалам саг ма вий из, веций, вай зӀамига долча хана денз вайна хьахеза да из. ХӀанз тӀехьарча хана-м боккхийча наха устаз ва аьнна оалац, хьалхарча хана сона дукха ца хезад, наьна да устаз вар оалаш сона хезад из, ваза лаьрхӀа ва из хьехархо. Баркал, Даьла раьза хилва. ХӀанз укхаза вай хьоахадаь дош да-кх хьехархошта, дешархошта юкъера из юкъмоттиг кӀезиг-дукха хьакхашло юкъе яьннай из, юкъе яла бокъо я, яц аьнна, яха хьона фу хет цу хьакъехьа? Хьехархочунца бегаш бе йиш я, хьехархо Дала хьакхелла саг ва, амма бакъда цу беге ший цхьа боарам хила ма безий цун. Хийла вай зийна хӀамаш да-кх уж, цхьа сов хьакхашта бегаш беш моттигаш нийслу, цхьацца моттигаш хул цу дешархошта, хьехархошта юкъе, хана чухь йоккха, хӀаьта институт яьккха из хьавеча, дукха воккха веце, гӀалгӀай Ӏаьдалах ши воккха вале а, воккха ма вий из саг. ТӀаккха из мо дола хӀамаш, хьона фу хет цу хьакъехьа, нийсхайтий из? Хьехархоша леладайтацар из мара да хӀама хьона, да хьалхадоаккх. ТӀаккха дукха къона хьехархой ма бий вай школе хьабаьхка. Дукха къона йиӀигаш я. ТӀаккха бер хьона мишта, бер-м чӀоагӀа зума зуй моллагӀа да хӀама. ТӀаккха бер из шийна из керда хьехархо хьа ма венге, тӀаккха из зӀамига хеташ, моллагӀа ва керда хьехархо хьавеча а, бер ва из. Из тохк цо, из фу дича чакхдаьд долаш да дац. Бер чӀоагӀа хьакъ долаш ма дий. Фу саг ва хьожаш. ТӀаккха цунах фу доал хьож из эггара хьалха. Ший фу чакхдаьд, цу чу даьд дац. Харцахьа лелача мег волаш ва, вац, бегаш, дахар, денар. ТӀаккха из тохка ха я, дӀахайта деза цунга из. Цига дӀахайта деза из. Цига дӀахайта деза, укхаза ларал дехьа вала йиш йоацилга. Юкъе юкъмоттиг хьона хоадае йиш йоацилга. Из хьехархо волга. Из зӀамига вале а. Массадаргаш хьадоладеннад вай. Уж морг болабенна деций школе. Ӏуйранна се школе хьайоагӀаш тхоай из наӀарах со хьачуяьлар тхоай. Тхоай школан наӀарах яхаш. Цигача йолалу со уж зе. Цигача. Хийла бер хьона, ну, хьаькъал дӀа ца кхачара, бераш-м дика ма дий бераш. Бераш цӀена да, дика да вай бераш. Ирдик хийла хьа, я Салман оал. Соца кхывар воагӀаш вале. Из дӀаяха деза, бера дӀахьалха даккха деза, из ший во хилар мичад цун, хьаькъал дӀа ца кхоачаш хул цун из. Хьажал, Ӏирдик хийла шун яхад из. ЦӀера цхьа хьабелгалвоахаш, цунца кхы хьабоагӀаш дукха нах ма бий. Хийла хьона ца ювцаш Ӏа бераш. Хийла ца ювцаш. Ӏуйранна хьона хьехархо юхагӀолла дӀатӀехьавоал. Уж хьона вӀалла из бӀарга ца гуш санна, ай, декъа но мо, во хӀамаш ма да уж, хала хӀамаш ма, воча хӀаман юхьигаш ма йий уж, хьона цигача хьадола ма лой из, доллац из эздел. Вай геттара Ӏомаде дезаш хӀама да из, да чакхдалийта йиш йолаш дац. Цудухьа айса зийна бер хьона дитац аз. Дитац аз, айса дисталар кхераш. Дисталар кхераш цо даь гӀалат. Цудухьа хьалашта тахан тхо хьадоагӀача хана из дар Ӏа, дукха ваха хьо, Дала воахаве хьо. Хоза хьона Ӏирдик ювца еза, массанега ювца еза, Ӏуйранна хьай новкъостага ювца еза, зӀамагӀчунга ювца еза, хьо эздел хьа совдаьнналга да хьона из, Ӏа зӀамагӀчунга дӀаювце. Хьадар совдаьнналга эздел. Цудухьа дий, хоза, Хоза Ӏердика йиций, массанега йиций, хьайна Ӏуйрийна эггара хьалха бӀаргагуш волча сага Ӏердика ца ювцаш, тӀехьа мишта воал хьо? Мишта воал хьо? Мичад хьа хьай, хьай дегӀа эздел мичад хьа, из-м Ӏа йийца яц аьнна санна ӀотӀакхетае, Ӏодала хӀама дац, хиге яхаш санна. Со-м цкъа дӀадехьаваргва хьона, хьайна сел шийла долаш хьона, хала да-кх хьона аьнна, йоах, шийлача хила дехьаваьлча. Цунна санна, хьай кхеве веза Ӏа, хьай в себе. Хье Ӏомаве веза Ӏа, хье кхеве веза Ӏа, хозача гӀулакха Ӏомаве веза Ӏа хье. ТӀаккха из деррига хӀама де, Асет, меттаца да вай, меттаца. Вай меттаца ма дий из, деций? Меттаца. Из деррига хоза гӀулакх хьона, из хоза хӀама, из хоза Ӏадаташ, из деррига меттацара хьадоагӀаш да. Из хӀанз къабанаб са дезал, къабанаб яхар хьона, ткъаьннел дехьаяьннай са йоккхагӀа яр. Даьла возалора боккха дув бий из. Тахан тӀехьа хьалха ма доаккха аз царна из. Тахан тӀехьа хьажал хоза хӀама. Да, хӀама алта хьадехьа ялар хьо. Тахан аз-м дутаргда хьона из. Тахан аз дитача хьона, иштта из хила дезаш санна хетаргда хьона. Кхоана хьо зувргйолча моттиге дӀагӀоргья хьо. Хьо зувргйолча, хьалхарча шера хӀаьта а зувргья хьо. ТӀехьа-м дӀайита мегар хӀама хургдац оаха аьнна. Хьалхарча шера хӀаьта а зувргья хьо. Ма дита, ма дита, хьа Ӏомаде, Ӏа Ӏомадаьр ма леладой дегӀо. Ший дегӀа эздел леладе ма дезий, ше цхьаь волча леладе деза оаха са нанас. Хье цхьаь волча, ай, Даллагаш деций вай? Даллагаций вай? Ӏа хьай хӀама Ӏокхоссаш латташ дале, уйла е, Далла ма гой со. НахагӀа лоравалар шоай ма дий, Даллагӏа лоравала дезаш деций вай? Ше цхьаь волча дувца йиш яц во хӀама, де йиш яц во хӀама. Из хьалхадоаха сай берашта, 10-гӀча хьалхашка даьхкад са бераш хӀанз. ПхелагӀча классе денз цар леладеш да аз уж. Са оамал йолаш ба уж. Тха мел бола школе хьехархоша йоах, хьай оамал йолаш да хьа, ай, да яхар, со я царца. Со я царга къамаьл дер, со я царна хьехар. Йиъ урок, пхи урок. Классера сахьат долаш леладеш я со царца яхаш, даггара къахьег аз царца. Къахьегаш я со яхаш, нийсдар царна хьалхадаккха гӀерт со яхаш, бакъдар царна накъадаргдар яхаш, царна дунен чу хьона, уж наха дегаза боацаш, уж баха болаш дола хӀама хьалхадаккха гӀерт со царна. Баркал, Даьла раьза хилва. Вай болх дӀахо хьож, юха а вай мехкахошка ладувгӀаргда вай. Цхьабола родителаш ба хьехархо юхе Ӏооттае, бер юхе Ӏооттае, цу хьехархочун цхьацца гӀареш. Из де йиш яц. ДӀахо ваьккхе, вай психолого тӀа оал из. ДӀахо ваьккхе бер, хьай ала воалла цу хьехархочунга къаьстта ала. Ер харц да хьа, ер нийса да хьа, иштта ма ала, ер ма дела. А бера хьалхашка бера хьехархочоа хӀама ала йиш яц. Наоборот, цу бера дукха гӀар я. Из харц дале а, бакъ дале а, берага е еза гӀар. Таханарча дийнахьа нийслуш хул уж моттигаш. Но уж дӀаяха, уж морг нийса ца ялийта хьажа веза, хӀаравар ший-ший моттиге, дай-ноаной, хьехархой, дешархой, цу хьакъехьа болх ма бой, хӀара школе бу родительски собрани, хӀанз дӀадаха кӀира тха хиннай родительски собрани еррига школе, цига чу тха директоро чӀоагӀа аьлар, дехар дир даьшка-ноаношка, именно хьехархой лерхӀам шоай цӀен юкъе лакхлоаттабе, ца доагӀа къамаьл а ма де, товм боаца дош шоашкара ма хазийта, беро из мо дола хӀама уйла ца еш цунна дӀа ма эций, тӀаккха из уйла ца еш кхыдолча моттиге ала тарлу цо из. ТӀаккха из мо дола хӀама хургдоацаш, оаха массане цхьана болх бе беза, школас, даьш-ноаноша. ХӀанз вай мехкахоша хьабелгал ма дарра, цхьа нагахь нийслуш моттиг я хийла, даьша-ноаноша шоай бера хьалхашка цу хьехархочун сий кӀезиг-дукха Ӏодожадеш мо, хоза доацаш дола дош оалаш, масала, ай, цун шийна мича хов, из малий, цун ховр фуд аьле, цхьа ийрча къамаьл хул. ТӀаккха цу тайпара хьехамца ший цӀен юкъе из ший дезалхо цо кхевича, тӀаккха ишколе дӀавахачул тӀехьагӀа малагӀа сий деш саг хургва цох, малагӀа лерхӀам хургба хьехархочун. Цу хьакъехьа хӀанз говзанча лургдар аз хаттар, психологи аьле оалаш-кх вай ишколашка, психологаш тахан болаш ма бий, цу тайпара хьехамца кхеде бокъо йий даьй-ноаной уж бераш? Со Буружнаькъан Ӏусман Хьанифа я, ТӀой-Юртара кхоалагӀа номер йолча школе психолог яхаш болх беш я со. Асет, уж психологаш ба, психологаш яха говзанчаш вай школашка болх бе дӀаболабенна Ӏояха дукха а яц, масех шу мара дац. ТӀаккха уж болх бе дӀаболабеннача хана, Даьша-ноаноша тӀаккха хьакъахьегам, новкъосташа сел дукха лерхӀаме хеташ говзал яцар из. Из психологи, психиатри шоайла цхьа ювзаенна йолча сенна хеташ, уж даьй-ноаной психолог волча бер хьожаде деза аьлча, геттара цхьа унзара баьле, унзара баьле, корзагӀбаьле ха йолаш моттиг хулар. Цига денз цхьа зӀамига-зӀамига гӀа а боаккхаш, ше леладер фуд дӀа а хойташ, сел геттара деррига минот, цхьана дӀахьавенача минот денз цхьа геттара масала хӀама каралаца ца гӀерташ, кӀезиг-кӀезига болх дӀакхетабеш дӀаволавелча, хӀанз хӀара школе уж психологаш болаш ба, сога хаьттача эшаш ба, цар шоай болх дӀахьош хуле, бахьа безаш тайпара. Шоай-шоай цхьа никъ болаш хьабайта нах ма бий уж, царна тӀалатташ, да, министерстве цхьацца говзанчаш ма бий, цар хьахьехаш тайпара болх дӀахьош доахкаш да тхо. ХӀанз тахан укх передаче Ӏа айдаьр чӀоагӀа лерхӀаме дош да, Эсет. ХӀана уж хьехархой вайна дага мел доагӀача хана хиннаб уж, уж боккха полководцаш, укх мехка мел бо, вайна укх деррига лаьттан букъа тӀа мел бо, исторически вай хӀамашка ладийгӀача. За каждым великим человеком, оалий гӀазкхий, иштта шоай хьехархо уллув латташ хӀама баьхка бий. ВаллахӀи, великий, валлахӀи, цӀихеза беций, ма бий шо хьехархоша хӀама даь ма дий, массадола хӀама. Вай ма дий хьехархоша хьийха. Цудухьа хӀанз уж, из хьехархочун урок никъ ма бий ше дӀахьош. ТӀаккха иштта ер ца хиннаш дац аьнна, хьехархо дӀахьеха бокъо йолаш ва. Е психолог ва яхаш вола саг, ер Ӏа ца деш дац ала бокъо йолаш бац уж. Ну, иштта ер деш бакъахьа хургдарий хьогӀ, ер деш мишта хургдар хьогӀ аьнна. Хьа хела да-нана доах, да хьехархочун е ший дезалхочун юкъе бувзам вӀашка оттац цар, мотт вӀашка багӀац цар. Со бера тӀа чу ух из, иштта дий, вешта аьле, тӀаккха цига геча метте, а, ер мо хьехархо ва аьнна, хьехархо Ӏа ца тоӀавеш, хьа бер дика долаш, е чу ух да цо оалаш. Бер кӀезига сихданна хургда, хьехархо дулхагӀваь ма вий, из ший цӀагӀара хӀама воагӀий, шун мо дезалаш болаш, моттигаш йолаш, маьрцӀей болаш, моарой болаш нах уж а ма бий, хьожаргда вай, цхьа юкъера моттиг лохаргья вай аьле, хоза хьехар дӀа а деш, дукха цу хьехархо, цу психолог ва яхаш говзанчох школаш дукха пайда эцаш моттигаш елац санна хет, тха школе елац санна хет сона, массанахьа иштта хургья, нахага дӀахаьттача, нахага дагаваьлча ховргда ма дий из. Цига денз цхьа хьехархочун лерхӀам, бакъдар аьлча, лакха латта безар. Уж хьехархой лерда ца хилча, цхьа эрсий, цхьа мудрецо аьннад яхар цхьа хӀама да, нагахь дословно хац сона сайна оалалу дий, гӀалгӀай Ӏаьдалах цох таржам дича, нах бахача мехка уж кога тӀа юха маьчаш хьаеш ба, уж мастераш бий, уж говзанчаш дика ца хулий, цу мехкара къамаш кога тӀа юха маьчаш кӀезига эсала йолаш мара хургдац аьннад йоах. Нагахь санна цу мехкара хьехархой вӀаштӀехьа боацаш хулий, массайтта вӀаштӀехьа доацаш, тӀехьа тӀайоагӀа тӀехьенаш, иштта вӀаштӀехьа йоацаш хургья цар аьнна. ЛерхӀаме нах ба уж чӀоагӀа. ЛархӀ беза уж. Бакъдар аьлча, школе кӀезига бер харцдаьлча, цо цхьа хоза доацаш хӀама эккхийтангехь, из саг, из бер во долга, из саг во волга дац из. Из хьанийсденнача хана цун уллув говза хьехархо хинна, классера кулгалхо хинна, завуч хинна, цӀагӀара да-нана хинна, шийна нийсархо хинна, из нийсача новкъа тӀа ваха саг нийслой цу моментах, цу моттиге. Из бер нийсача наькъа да, геттара цун пхаьнара цхьа вӀаштӀехьа доацаш, цӀий доацаш. Из бер деций, из нийса доагӀа, метта доагӀа. Ну, даиман наьха берий уроке ха лечкъаеш, из ха йоаеш, учителага ший урок никъ дӀа ца бохьийташ. Иштта бер нийслуц, царна уж юхатоху, царна баргал тоху, из да, 18 шу кхачанза дола берий хьашташ техкаш дола комисси я вай, чурча гӀулакхий министерства юкъе. Цу школа юкъе лелаеш я учёт я, иштта царна из моттиг цар дӀабала беза, тӀаккха уж вӀалла лора ца беш. Уж цига дӀаоттача бе дай-ноаной раьза боацаш моттигаш дукха нийслу, цу бахьанца халахетараш нийслу. Из метта доагӀа. Из хьехархо Ӏа ца тоӀавеш. Из хьехархо, хӀанз сона аз оал берашка, во хӀама де мича оал шуга хьехархочо, оалий, алац. Тхоаш цӀагӀа чудаьхка, цӀагӀа хӀама де яхий оаха, я деша мара яхий оаха шуга. Оаш ца деше, хьалкхувш латта тӀехье ма йийша. Шун кара хила дезаш да ер доал каста. Тхона къа денна, тхо дӀадаргда, тхо массахана хургдац. ТӀаккха шун кара хила дезаш ма дий ер. Шо да-кх хила дезараш. Космонавташ, генералаш, полковникаш, дӀахо мел йолаш профессеш шо ма дий уж. ЦӀагӀа дас-нанас дийна, хьал тахан малагӀа урокаш я шун? Тахан хьал хьаэцале дневник, тӀаккха эггара хьалха мала урок я, математика я, яй, цӀагӀара болх баь, хьахьокхал. Даш дола из. Кхы мала я, русский я, яй, гӀалгӀай я, фу даьд, упражнени, фу даьд. Иштта хилча дий, тетрадь на месте хургда, книжка хургда, ручка хургба, дневник хургда. Хьабаьхк, са тетрадь цӀагӀа дисад, са книжка цӀагӀа дисад, со цӀагӀа хиннавац, со гиш хиннаяц. Иштта бахьанаш хул. ТӀахьожам ца хилар да, тӀахьожам ца хилар, да. Сона хет, иштта чумбаьхке, из портфель Ӏойолл цар цигача, хьабоагӀача хана хьаийца хьабоагӀа. Берригаш бац иштта, бакъдар аьлча, ну. Хьабаьхкачул тӀехьагӀа хьехархочо бехк боаккхе, зӀамига оаз айя, чӀоагӀа йистхуле, бехке хьехархо хул. Да, даьшта-ноаношта оаз хьалхашка. Са бера чӀоагӀа йистхила йиш яц оал, фу йоах хац, ца могаш да, могаш вац, фу йоах хац, из да, дукха бахьанаш хургдоац царна. Баркал, Даьла раьза хилва. Цхьаькха цхьа хӀама да-кх вайна юкъе даьнна лелаш аьнна оалаш йолаш да-кх из. Хийла дешархой дай-ноаной хул, къаьстта ноаной, берашта денна декхар нагахьа санна цхьан дийнахьа бер деша даха деце, е урока цо цӀагӀара болх дӀаязбе беце, из декхар тохкаш, лохаш, хьашт дале, из бера хьалхара из хьакхоачашдеш вай ноаной ба. Телефонаш дӀа а етташ, телефон дӀатохар хилац, дешархочунга тохац из, цу дешархочун кхыйола наьнага из дӀа а техе, хӀе, вай дезала фу да тхой шоана аьле, цӀагӀарчоа из цӀагӀара болх тохк, тӀаккха бера хьалхара из болх ше хьабу. Хьахеташ вай берашта шоай лоӀамах шоашта цхьа хӀама дита дац вай. ЦӀен юкъера дӀаарабовлаца хьакийчбу кхыметтел тӀормеча тетрадь, книжка, ручка шоашта хьатӀаийцад ноаноша, хьакийчве дӀааравоаккх, дӀаараваккха, пхи-ялх цӀа юкъ ма еце цу ишкола шоашта хьалхара машина тӀа ховде дӀадуг из бер. Чуденачул тӀехьагӀа цӀагӀара болх цар бу, тӀаккха вай дешархошкара дӀадеха юхь хий хьогӀ, иштта вай хьаӀомадича уж бераш. Шоана фу хет цу хьакъехьа? Из дешархо ше вац хьогӀ, ший цӀагӀара болх хьабе безар, тахка безар, хьажа везар, дукхагӀа сагот хила везар. ВӀашагӀкхетал Дала беркате долда вай. Нийса яха, Асет. Со Марем гимназера гӀалгӀай мотти литератури хьехаш хьехархо я, Дидигнаькъан Уматкере Фариза. Вай тахан дукха дийцад, ладийгӀад дийцача къамаьлага. Къаьстта тахан вай бувцаш бараш вай тӀехье я, ювцаш яр вай тӀехье я. Амма алар, Асет, дешархоша цу бераша де дезаш хӀама дита дац цу даьзи-нанази. Царна меттел шедарг хьаду, хӀанз из цӀагӀара болх хетташ, хӀанз уж эггара вай моастагӀий фу хой шоана, уж телефонаш я. Уж хӀанз вай хьаяьнна телефонаш я, аз айса сай родителашка, сай даьшка, ноаношка оалаш да из, цу группа чу гӀолла дани ма хетташ цӀагӀара белхаш. Дневник дийца дешархочунга. Улга тӀа эггара хьалха урок дӀайолалуча хана хьехархочо эггара хьалха дӀаязъеш дар таьрахьи цӀагӀара болхи. Хьажал, дешархоша шоай цӀагӀара болх массанедар диц ца луш дӀаязъелаш аьле, из болх бу оаха эггара хьалха. Бераш дукхагӀа йолча хана дӀаязбу цӀагӀара болх. Царна хов чубахачул тӀехьагӀа ноаноша, группа чу гӀолла дани телефонаш дӀа-хьа етташ, лоалахошкара цигара Ӏовра, из цӀагӀара болх шоашта хьа а бена Ӏобулболга. Цудухьа сагот хилац. Цу тӀа гӀолла да, вот цигара хьадувлаш да из, вай деш дола во хӀама цу берашта. Хьехархочун декхар доккха да, цун тӀа латтар доккха дукха да. Воккха саг ва из хьехархо, хана воккха яхац аз. Воккха саг ва из, хӀана аьлча, вай лархӀа везаш, бусалба дина а даггара хьайоахаш латташ ма дий из, мел веза ва из, мел веза лархӀа везаш ва из саг. Са сай хьехархой сона хӀанз берригаш дагабоагӀа. Дукха беза, хоза хеташ йистхул, дагабоагӀа. Цу хьехархоша цу дешархошка яхар деша. Къаьстта гӀалгӀай мотт, литература урокашта хӀанз оаха тхоай гимназе дӀахьош бола болхага нагахьа санна ши хатта тхо даьхкача, из болх дукхагӀа хьехамца дӀахьу. Лелар хоза хилийта, латтар хоза хилийта, йистхилар хоза хилийта, чӀоагӀа йист ма хила. Никъ бита, дукха-дукха хӀама дий из, из мел дола хӀама урока дӀадувцаш да. Ха еце дӀадувцаш латташ да уж, масса лакхулаш дӀадувцаш латташ да. ТӀаккха даьзи-нанази цу цӀагӀа хьехам ца бой, школе хьехархоша хьехам баьб аьнна тоъаш дац. ВаллахӀи, са ца луаш, кӀаьда ца луш, мел из бер доккха хинна из дале а, из хьехам лоаттабе беза цун хьалхашка. Цун из лоаттабой, Вай дукха дийцар укх тӀа бераш хьаькъал долаш да. Даьла да, вай бераш дукха хьаькъал, чӀоагӀа хьаькъал долаш да. Но вай даьша яхад, тӀаьда болаш соттабе цаьрга. Цу тӀара хьадоагӀаш да из деррига. ЧӀоагӀа соттабе безаш да. Уж цӀена хӀама, цӀена нах ба уж, бераш. Вай Ӏочуделлар мара хургдац царна. Са сай ба дезал. Аз сай кӀаьнкага оалаш да из. Хьажал, хьехархо, хьехархочо аьннар де дезаш да. Цо яхе из цӀагӀара болх хьабе, хьабе безаш ба из цӀагӀара болх аьле. Иштта хьехам беш, иштта вай дӀадолхе, сога хаьттачул тӀехьагӀа, вай тӀехьа тӀайоагӀаш йола тӀехье дика хургья. Вай тӀехье ма йий уж. Цу даьи наьнеи хилча доаллаш ма дац уж бераш, вай ма дий уж бераш. Массанена да уж вай, вай тӀехье я из цудухьа. Лорае еза, хьехам бе беза, Дала беркат доаккхалда масса волча сага ший дезалхочун. Баркал, Даьла раьза хилва. Са фу ала безам бар. ЦӀагӀарча дай-ноаношка. Нагахь массанена дукха хул вайна, нийслу вайна, да-нана раьза доацаш нийслу, хьехархо раьза воацаш нийслу, даьхьа йистхила везаш хул бера тӀагӀолла дани. Тахан вай ма аллара, из бер цун дика хилча бакъахьа хеташ мара ма чӀоагӀа хьехархочо ше оалаш дар. ЦӀагӀа шоаш чубахача, нагахь санна цу хьехархочо шоаш раьза веце, шоайла шоаш дувцаш дола хӀама хала дале, из бер дӀа комнате дӀачудаьккха, бийцаш бакъахьа хетар сона. Вай из ца дар совгӀа, дерригаш дунен бӀаргагуш Инстаграма чу Ӏохайше, шоай цӀи а ца йоаккхаш, ший малув хьа а ца хайташ, доацар дувцаш хьехархой, иштта ба тха хьехархой, вешта ба тха яхаш дола, цхьа чӀоагӀа вай къаман ца доагӀаш дола, вай къамах ца даьла долаш дола хӀама да-кх из, деций, наха мотт бетташ мо, наьха сий доадеш дола хӀама дий, из хӀама дӀадаьлча бакъахьа хетар сона. Из хӀама вайна юкъера дӀадоаларе, цу берашта гургдацар из мо дар. Царна хозаргдацар из. Цар шин лерга хозадар дӀахозе, хозадар мара дергдий цар. Цар шин бӀарга вай дӀахьокхаш дола хоза гӀулакх бӀаргагой, хозадар мара дергдий цар. Дергдац, иштта бакъахьа хет-кх сона из, иштта хилча. Цу хӀаманца хьакхашта боахаш ма латтий вай, иштта дола хӀама дӀадаьлча. Цхьа ийрча сурт хьатӀадаьккхе, къаьстта хьехархочо, массахула дийна саг цхьацца гӀалат воаллаш хул. Из телефон духьал йодаш урок из яле, е арахьа бале, из хьатӀадаьккхе, цу сахьте, цу Инстаграмаш деррига дунен дӀакхайкаду вай из. ТӀаккха мала лерхӀам бувцаргба вай? Из да, из цу гӀулакха хет сона, яхь йолаш бола нах оалий, яхь йолаш йола кхалсаг, яхь йолаш маӀа саг оалаш хиннад, хиннад деций, тахан из яхь дӀайоалаш латт вайна юкъера. Тахан хӀара вар орцагӀа ваьнна, ирча хӀама ший цӀагӀа чудита ма хьожий саг, ший цӀа никъ, цӀенде ма хьожий ара ца доалийташ. Вай ший мотт ца бувцар совгӀа, наьха меттаца, наьха меттаца хьаийце, наьха меттаца даггара дӀакхайкаду вай, кхайкадаций, цул ирчагӀа хӀама хила йиш яц. Дала лорадолда вай цу мо чу хӀамах, из геттара кӀоаргалуш латт вайна юкъе. ДукхагӀча даькъе Ӏа белгал ма дарра, доацар дукхагӀа дувц вай из, ирчагӀа долча тайпара. Из сурт хьакхелли, деррига дунен дӀакхайкадеш дагӀаш да вай. Цох доккхал теша. Иштта ба-кх вай хьехархой, иштта ба-кх вай лораш. Цул мух фу хургда? Вайчарел хьаькъал долаш бераш, сона дайнадац, аз дукха нах, да, арахьа хиннай со. Вай бераш ийца яха хиннай Москве цхьацца конкурсашка, вай бераш, царна юкъе дӀаарадаьле, публичный выступлени оалий, эрсий меттала аьлча. Духхьал цар хьаденнача хаттара жоп луш, цул совгӀа, Ӏилман ший гӀулакх хар совгӀа, эхь-эздел, воккхагӀвар хьачуваьлча хьагӀаттар, Ӏохар. Хоза гӀулакх дӀахьокх вай бераш. Из вайгара доаккхаргдац саго. Кхыча къаман наха юкъе вай бераш нийсденначул тӀехьагӀа, царна юкъе вай бераш къаьста хул. Царна тӀех долаш хьаькъала, эздела, гӀулакхагӀа. Баркал, Даьла раьза хилва. Хьалха дӀаяхача замагӀа дешархо чу а ваха, ший хьехархо даьга, наьнага лоткъве лоархӀавергвацар. Тхьовра вай белгал ма дарра, дукха ха зама яц. Тахан из хӀама сурт хувцаденнад. ХӀанз хьона дагадоагӀача хана шоай хьехархой лоткъбе лоархӀадеш хиннадий шо цӀагӀа, даьга, наьнага, са хьехархо иштта ва, сона хьехархо бакъ хетац аьнна, из дош айде тӀехьа лоархӀадаьдий шо? Со Магасе первой школе болх беш я, Миршоева Тамила, физика хьехаш я со цу школе. Вай массаварга школе деша ваьгӀа ма вий. ТӀаккха хьалха денз хьадоагӀаш дар хьехархо массаза лархӀа везалга. Цо яхар нийса долга массаза, харц хӀама хьехархочо аргдац. Вай берашта дика хӀама дӀахьеха даьхкад, знанеш яла даьхкад. Тхо зӀамига долаш, хьехархо иштта даьд, вешта даьд аьнна, цӀагӀа ала дехьа дац, ала дезаш хиннадац. Уважени яха хӀама хиннай. ТӀаккха хӀанз берашта кӀезига цӀагӀа оаларе кӀезига уважени хила еза, хье деша, школе сенна вода ха деза. Саготал хьа а вена, Ӏийна барт аьлча, Ӏа мича хов цу урока, аз берашка оал. Къамаьл дувце, телефона чу вагӀе, мича доагӀа из бер. Деша ма доагӀий из, цхьацца знанеш хьаэца ма доагӀий из бер. А тха долг я уж знанеш царна дӀаяла. ТӀаккха укхаза дийцача тайпара, порядок ца хуле классе, дисциплина ца хуле, уж знанеш дӀаяла хала хул. Эггара хьалха порядок, дисциплина хила еза классе, уж знанеш дӀаяла аьнна. ТӀаккха зӀамига волча хана денз ший цӀагӀа цу дезалхочунга дӀадувце, дика хургдолаш санна хет сона, дас-нанас хьаькъал, дисциплина хила езалга урока хье деша дӀавахача, из урок дика дӀагӀоргйолаш санна хет сона. Тха вар учитель, гӀалгӀай мотт хьехаш вар, Зялмах яхаш вар, из воккха къонах вар, харца а лелар тхо, наверное, йиӀигаш ма дика, но кӀаьнкаш чӀоагӀа харца лелар урока, тӀаккха чӀоагӀа эгӀазводар из тхона. Имагожа Зялмах вар. Каст-каста дагавух сона из учитель бахьанца, из родной язык чӀоагӀа дукха езар сона из предмет массаза. ЗӀамига волча хана яь оамал кхерадаь йоазув санна чӀоагӀа да, оалар цо. Цудухьа ший дезалхочунга зӀамига волча хана денз дӀадувца деза из. Сона старший классаш я, физика седьмого класса мара йола мича из. ТӀаккха старший классаш я, ну, бераш мо дац. ХӀаьта постоянно дӀадувца дезаш да-кх царга. Бераш-м дика да вай, деша безам болараш а дукха ба, дисциплинераш а дукха ба классе, предмет езараш а дукха ба. Ну, постоянно дӀадувца деза. Из дӀадувца вай долг ма йий. ТӀаккха эздел хила дезалга а урока, эздел, тха дас оалар, ший дегӀаца леладе деза эздел аьнна. Цу хана уж, тхо зӀамига долаш дош хетацар цу мо долча хӀамах. Ну, хӀанз воккха мел хул, уже уйла ю Ӏа, действительно, дар да из, ший дегӀаца леладе деза эздел яхар, из доккха хӀама да. ТӀаккха культура поведения в обществе яхаш цхьа хӀама да вай. Урока бер хьачудеча, он же цхьа мичад из классе бер. Иштта тхо цӀагӀа дӀа а дувцаш, оаха кхы а дополнительно дӀа а дувцаш берашта эздел, дешар, порядок, деррига из цхьана хилча дика хургда Дала аьнна дале. Во хургдац. Дала дика долда из массанена. Амин. Да, будем надеяться. Хьехархочун болх дика бовзача, цӀагӀара хьаяьнначарех ма йий хьо. ХӀанз шун цӀагӀарчар мишта оалар, мел веза лаьрхӀа ва гӀалгӀай Ӏаьдала хьехархо? Со Хамхой Хадижат я, Яндаре кхоалагӀча школа хьехархо я со. Нийса аьлар Ӏа, Ясет, хьехархо болча цӀагӀара хьаяьннай со. Цхьавар цӀийца, цхьавар наьна шурица е болх безаш хул, со-м да, нана шийга хьехархо долаш, наьна шурица, даь цӀийца хьехархой болх безаш, из беш хьайоагӀаш я со. ТӀаккха наьна да, цун воша хьехархой болаш, из деррига из хьехархочун вахар дика довзаш хьайоагӀа со. ЗӀамига йолча денз царна. Тхьовра вай аьннача тайпара, е хьехархой лерхӀам хьалха мишта хиннаб, хӀанз мишта ба, хӀанз кӀезига вахар аттача даьнналга хила дезаш да-кх ер, хьехархой лерхӀам кӀезига дукха тӀехьашкабаьнналга. Хьалха е шортта бераш долаш, 10, 11, 12 дезалхо волаш бола дай-ноаной Ӏурден сарралца царна напагӀа даккха гӀерташ, уж лелабе гӀерташ, кхесташ хулар. ТӀаккха е дешархо деша вахача юха чу а вена, е тахан шиъ яьккхай аз, е хьехархочо дов дар сона, со мо ва аьнна, мишта а дар из даьга-наьнага, дӀа а селла хала напагӀа лоаттадеш лелаш вола цунга. Из цунна дӀахар, цун из дӀахайначул тӀехьагӀа цу шийга гӀар яр кхераш хулар дешархой. ХӀанз-м гӀадбахе дӀаоал хьехархочо, дов дар сона, гӀар яр сога аьле. ТӀаккха цун хьалхашка даьша, ноаноша, тхьовра вай аьннача тайпара, из шем иштта ма варий, вешта ма варий, цо мишта оалар хьога из морги, хьона мишта дора цо дов аьле, цу тайпара хул царна юкъера къамаьл. ТӀаккха хьалха вай аьлар, е хьехархо лоархӀаш вар массане. Вай къам СибрегӀа долча хана, тхьовра вай аьлар, са наьна да Осминаькъан Соси Хьамзат цига чу берашта хьехаш вар, хьехархо волаш вар. Из улица тӀа гӀолла дани араваьлча цун, са наьна-воша завода оалар, кулг лаьца, цунца со дӀаволавелча, кхыча къамах бола нах а, кхы мел дукха къамаш ма дарий цига дахаш, хьалгӀотташ, керттера хӀама Ӏойоаккхаш, дӀадига хилда хьа эрсий меттала, е Ӏедига хийла хьа аьле, иштта Ӏочакхбоалар, фуд, малад, хӀама эший аьле, хетта-хетташ. Иштта лоархӀаш бар хьалха хьехархо. Сона дагадоагӀача хана долаш дар из, иштта хӀанз кӀезига дукха тӀехьашкадаьннад из хьехархочун гӀулакх, цун лерхӀам а, вай тхьовра аьлча тайпара, уж телефонаш, гаджеташ хила еза-кх из. Сов дукха мукъа ха я берашта. Из кӀезига хилча, сога хаьттача, дешар дикагӀа дӀагӀоргдолаш санна хет сона. Цар дог дагӀац, е хьа урокаш е дог дагӀац, е кхыдар де дог дагӀац, духхьал цу телефона чу а баьнна, цу тӀара шуга хьабала алар кхераш багӀаш хул уж. Из кӀезига дукха дай-ноаной а ба из бехк хьехархочун, хила мег цига бехк, хӀаьта дай-ноаной бар дукхагӀа хет сона цу гӀулакха бехк, е лерхӀам тӀехьашкабаьнналга. Баркал. ХӀанз вай болх дӀахо хьожаш, юха а вай мехкахошка ладувгӀаргда вай. Бераш хьона ший школе дӀадаха дале, шийга хьехархочо хьадувцачунга ла а дийгӀа, ший цӀагӀара шийна беннаш бола болх хьона ший дневника тӀа дӀа а язбаь, иштта чуда деза аьнна хет сона. Чудеча хьона ший де деза гӀулакх хьона, цӀагӀа хьона ший хана-ханахьа хьона ший домашни задани, ший де деза гӀулакх ший беро ше де деза. Цига денз хьа родителаша цар баь болхах хьона хьожаш, контроль е еза. Бер зӀамига долча хана денз царна Ӏомаде деза ший ответственность хургйола, ший балха тӀехьа, ший дешара тӀехьа, ший леладеча хӀаман тӀехьа. ЗӀамига волча хана денз цар бера дӀахьеха дезаш да, цунгара требовать де дезаш да, хила дезаш да. Дай, ноаной, дешархой, хьехархой, берригаш цхьан вай фу леладу ховш. Вай къам чӀоагӀа хилча, вай къам нийса лаьттача, вай мотт лакха лаьттача, дика ца хетараш нийслургба доазон арахьа, цига денз из кхетадеш, вай-м чӀоагӀа вайл хьерча-хьерчаш, вай хӀама дӀадахьа дезаш нах ма дий, лакха лоаттаве беза-кх хьехархочун лерхӀам. Цига денз уж психологаш ба яхаш ба, говзанчаш массайолча школашка болаш ба, шоай нагахьа санна цу школе дешархошца, кхыча шоай дешархой, шоай берий нийсархошца, хьехархошца мотт беш болаш хуле, царна тӀагӀо ях аз даьшка-ноаношка. Да, министерстве цу сахьате заявленеш язъе ма гӀо. Цхьадукха шоай цӀен юкъе нийсда метта, школа юкъе метта йиш йолаш да хӀамаш. Да, цун школа да арахьа дихье, школа сийза яккхе, хьехархо сийза ваккха гӀерташ. Цхьа моттигаш нийслу. Шоай низ цхьа де йиш йолаш. Сехвала мегаргвац, вай сабар хоза дар-кх вӀаштӀехьа даьлча, сабаро дукха хӀама меттадоаладу. Хьехархочо уж бераш кхыча ший нийсархошта хьалха сийза са а доахаш, нагахь бехк баккха безе, хӀама эце, хьажал, хьо урок тӀехьа юха сацалахь хьа наькъа, хьо декъа тӀа алча, кхо дош дарш аьлча, дукха да бераш дӀакхет. ДӀакхет. Цига денз да берашта хьалха цу бер сийза доаккхе, тӀаккха кхелата, подростковый период яхаш цхьа момент я вай, кхелата бераш да уж. Цар геттара обострённый хул уж, чӀоагӀа хул уж, Ӏаткъ царна из да, кӀаьнкаш йиӀигашта хьалха ше сийза ваьккхача, йиӀигашта кӀаьнкашта хьалха ше из дича, мехкарий, кегий нах ма лерхӀий цар, ба уж. Ба уж цун. 14, 15, 16 даьлча, кхелата де ба уж нах. Цудухьа иштта вайл лерхӀам лелабеш, но цига денз хьехархочо лерхӀам лелабе беза, бале, беце, хьехархочун лерхӀам геттара даьш-ноанош лелабе безаш ба-кх. Аз сай берашка массахана оал, психолог хилар сона, да, хьалха сай образовани хилар, кӀезига обществознани хьех аз, се психолог йоацаш звено чу. Аз берашка оал, гӀазкхий цхьа поговорка: «Театр начинается с вешалки», яхаш. Вай школас гардероба йолаш я, вари дукха даха шо. Из Марем я, гардеробе хьаштъяьлча, цунгара дӀадоладале, шоай дегӀах эздел доацаш цхьа хӀама гуш ца доалийташ, хьехо волчунца, да, вай технически персоналаца. Уж боацаш вай цхьа ши ди даьккхача, вай малагӀча хьале вай школа йоагӀаргья, вай фу деш да, вай хӀанз илгмаш дола дом дӀа мича боагӀа, даже эггара атта зиза хий тугӀамаш ток. Тхо шунга тугӀа ала дахьа-дахьа ца оаш шоана шоаш дага ца дехача, хӀана, да, цӀагӀара дай-ноаной багӀа шун, тха бераш оаха деша дайтад, къахьега дайтад, дац яхаш. Иштта лоравала везаш моттигаш я, но вай леладер кхетадоре, уж дукха ладувгӀа деза моттигаш, кӀезигагӀа йолаш, хьехархоша шоай Кертера гӀулакха дукха шоай низ дӀатӀабахийта аьттув баьбар. Ӏилма дикагӀа дӀадовзийта ха дукха хургьяр. Хургьяр, хургьяр. Иштта цхьа болх ба-кх, Дала аьнна дале, дикадар хургда вайна. Дала аьнна дале. Вай дувцар дӀахоза хургда аьнна хет сона вай мехкахошта. Магасера номер 1 йолча цхьоалагӀча школера хьехархо я со, Эрсимет. Общество яхаш предмет я школашка. Именно цу хьехархочо белгалдаккха дезаш санна хет сона, хӀара цу берашта классашка хьачубаьхкача, иштта хьоадича, ала деза аьнна хет сона, декхарийца из учитель, цу берашта хов долаш, цар фуннагӀа-малагӀа хьадича, царна из чакхдаргдоацилга, из хӀама цар хьадаь долаш дола хӀама цар даьна-нанна тӀалаттадолга. Уж духьал отта беза болга хов, ха дезаш ба аьнна хет сона. ТӀаккха юхабала мег уж, тӀаккха дӀакхийтача шоай даь хӀама, иштта цхьа моча бесса дӀадада ма дий аьнна хетаргдоацилга хайча. Баркал. Телефонаш тахан вай мича фуннагӀа дувце а дий, уж вай вахарца хӀанз хьаийна хӀама да из. Вай мел уж езаш яц, цар вай мел дола хӀама кӀалдитад, яхе, ший цхьацца дика хӀамаш а ма денадий цо. Денадий. Цо вай ненача аьттув, вай вахарца цо хьаенача аьттув, вай хӀама бакъдеш дукха хӀама чӀоагӀа ирчадаьккхад. Масала, да хьона, хьай бехкеча нахага телефонаца Ӏа цхьацца хӀама дӀааьле, иштта гача иштта Ӏобуталга. Цу хьай нахацара лерхӀам кӀалбутта цу хӀамо бутаций. Веннар-ваьннар оал, атта-м дер да. Атта мел дар, аз оал сай дезал, атта мел дар хоза дац. Атта дар яхаш хозагӀа да из. Леладе йиш йолаш дац атта мел дар. Ай, атта да, дӀа а ваха хӀанз ресторана чу Ӏо а хайна, хьоалчагӀ де. Ахча вай хӀанз хьа ма доаккхий. Ахча вай хьадоаккх, деррига дита. ГӀулакх, эздел, додар, доагӀар, масса деррига хьона дӀакӀал а дита, вай дагараш ахча доаккхаш ма дий. ТӀаккха из хьоалчагӀ хьаде вайна тахан хьона кхы яхаш доаккх, вайна Ӏаткъаш дац. Хьаду вай из, ресторанаш дӀадахе. Сенна ду? Атта да из оал. ХӀанз телефонах лаьца яхаш. Телефон, интернет, ма хӀанз интернет чу ма дий вай деррига. Хьа цӀагӀа мел даре, хьа мӀаркӀал мел даре, хьоца мел даре, хӀанз интернет чу да вай. ТӀаккха даггара хьона цу хӀаман новкъостал хургдолаш хьона Инстаграм яхаш да вайна, Телеграм яхаш да вайна. Еррига социальни цхьа сетеш фуннагӀа да, миннагӀа да. ХӀанз Ӏомаеш йоалл со из, Эсет, хӀанз сона каст дика ховргдолаш да из. Йоацаш мегаш яц хьо, и? ХӀа, ишколе. Заман мегаргдац, йоах, валла вахар хьа, цхьаккха тайпара вӀаштӀехьадаьдац, йоах, хьона ца гӀой. Сона бакъдар дийцача хьона мел хуле, доска хуле, бер хуле, сона хьалхашка дагӀаш, том ба аьнна хет. Кхоачам. Кхоачам ба аз хьона, иштта хӀамаш денад яхаш. ХӀанз вай мехкарий кегий нахах лаьца яхаш. Хьай вай мича тайпара дувце, хьо иштта, из хьай йоккхалара дувцаш да, Ӏайи, иштта вош дувцаргда, яхаргда сога. Из кхетадац зама хувцаеннай, вай телефонашца хьона чӀоагӀа хьакхаштло яьннай вай кегийча наха юкъе. Харц да, харц да аьле ала, хӀанз из харц да. Харц мичад из дий аз яхар бакъ да. Сай цӀагӀара дезал-м со чӀоагӀа лорабе хьож царех, цу хӀамах. ХӀана аьлча хьона хьакхашта дӀадувцаш латт, хьадувцаш латт, во мел дар дӀаяздеш латт, язде долаш да, яздеш да хӀама дий, СПС, даггара хьона са йиӀига кӀант аз фуд из. Фуд цо цу чу яздаьр, со кхеташ ма, спасибо да. Из хьона аттагӀа да, лоацца. Тхо кхеташ да цох. Тхо кхет тхоай меттах, тхо кхеташ да, оаха яздаьр тхоца тхоайла кхеташ да. Хьо Ӏа кхетадац, хьона е телефон хац, е из хац, фуннагӀа да хац, тхоай фуннагӀа да дац. Йоах. Хьисса хьо йоах хьога. ХӀа. Лазар хьесапа дӀатӀадаьннад яхаш аз цу телефонцара хӀама. Лазар яхар фуд хьона дегӀаца хьакхийтта лазар, наркотикаца санна. Хулий, наркотикаца санна Дала лорадолда вай, из санна хӀама хиннад вай цох. Телефон лелае ховча дий, аз массахана яхад из, дика хӀама я. Лелае ховр вий. Хийла хьона, укх дунен тӀа мел долаш дола хӀама дӀай-хьай яздо вай, телефонаш хьона. Даггара дӀаяха а йоах, устава чу хьона Ӏочу а яздаьд, школера, масса йола школашка Ӏояздаь латташ да, из дӀадоаккхалуш дац. Шоана массанена баркал хилда, Даьла раьза хилва шоана тахан укхаза хьадахкара, программе дакъа лацара. Дала аьттув боаккхалба вай хьехархой сий лакхача дарже лоаттаде массаза а. Хьамсара мехкахой, цу тӀа ерзаю аз программа. Ӏадика хийла шун, маьрша Ӏалда шо.